Пирӗн республикӑра усал шыҫӑпа вилекенсен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран сахалрах, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара чи пӗчӗкки. Юлашки 5 ҫулта усал шыҫҫа малтанхи тапхӑртах тупса палӑртасси ӳснӗ. Малашне лару-тӑру тата та лайӑхланмалла. Паян Шупашкарта онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусӗ уҫӑлчӗ. Малашлӑхра вӑл регионсен хушшинчи инноваци центрӗ пулӗ. Шыҫӑ чирне темиҫе ӗмӗр каялла Египетра тупса палӑртнӑ. Канцер ята Гиппократ панӑ пулнӑ. Римра вара ӑна латин чӗлхине рак тесе куҫарнӑ. Ҫак хӑрушӑ чирпе ҫулталӑкне 6 миллиона яхӑн ҫын асапланать. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн организацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ракпа чирлекенсен хушшинче вилекенсен шучӗ 2035-мӗш ҫул тӗлне 24 миллиона ҫитме пултарать. Медицина та пӗр вырӑнта тӑмасть. Шыҫӑсене вӑхӑтра асӑрхасан ӑна ҫийӗнчех сиплеме май пур. Республикӑри онкодиспансер ӗҫлеме пуҫланӑранпа кӑҫал 70 ҫул ҫитрӗ. Ҫулсерен кунта 10 пине яхӑн ҫын сипленме килет. 70 пине яхӑн ҫын консультацилет. Юлашки ҫулсенче операцисен шучӗ 2 хут ӳснӗ. Ҫавна май пациентсем валли палатӑсенче вырӑнсем ҫитмен. Ҫӗнӗ хирурги корпусне уҫни чылай ӗҫе ҫӑмӑллатма май парӗ. Онкологи диспансерӗ Чӑваш Енри ҫеҫ мар, кӳршӗ регионсенчи пациентсене те йышӑнӗ. Малашне операци хисепӗ ӳсессе палӑртаҫҫӗ. Кунта диагностикӑпа сиплевӗн чи ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗрӗҫ. Йывӑр чирлесе ӳкнӗ пациентсене сыватмалли йӗркене Раҫҫейри Блохин ячӗллӗ онкологипе наука центрӗпе видеоканашлу ирттерме май пулӗ. Ракпа чирлекенсене психологи пулӑшӑвӗ пани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри онкологи диспансерӗнче ҫакнашкал центр та пур. Кунта пациентсем ҫеҫ мар, вӗсен ҫывӑх ҫыннисем те килме пултараҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак чирӗн 43 процентне шала кайиччен сыватма май пур. Чи малтанах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла. Эрех-сӑрапа иртӗхмелле мар, пирус туртма юрамасть. Унсӑр пуҫне паха апат-ҫимӗҫ ҫимелле. Раҫҫей Федерацийӗн медицини паянхи куна питӗ вӑйлӑ. Пирӗн Чӑваш Республики медицина ӗҫченӗсем питӗ пултаруллӑ, питӗ маттур, уҫҫӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ӑҫта мӗнле ҫитменлӗхсем пур, эпир ун пирки уҫҫӑн калаҫатпӑр. Халӑхпа пӗрле яланах тӗл пулса ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшнӑ, вӗсене пӗтерсе, ҫӗнтерсе, лайӑхран лайӑх утӑм туса ҫынсен пурнӑҫ ҫумне пирӗн вӑрӑмлатмалла. Ашшӗ-амӑшсем ачасене ҫуратчӑр, ҫемьесенче, ҫирӗп ҫемьесенче нумай кулакан, вӑйлӑ, ӑслӑ ачасем ҫуралса шанса тӑратӑп эпӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов.